Halo guys, let's go. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Oke, halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, bertemu lagi video saya di channel saya 3RI. Oke, dan selamat pagi, selamat siang, selamat sore, maupun selamat malam buat kalian semua. Oke, dan di video kali ini kita habis dari rumah Shinchan nih, habisan Mori. Tadi lanjut berhenti dulu di rumah Shinchan gitu. Ngaso gitu bro, ngaso sambil apa ya, silaturahmi gitu, silaturahmi dan biar tahu rumahnya Shinchan di mana gitu. Dan ternyata emang deket sih rumahnya, emang deket, gak terlalu jauh gitu. Saya kira rumahnya jauh, ternyata deket banget bro. Oke. Dan sekarang kita waktunya untuk pulang. Waktunya untuk pulang, istirahat dulu bro. Soalnya nanti kerja, masuk shift 3, shift malam bro. Mudah-mudahan aman. Oke, careful. Sini masih bareng si Bro Irwan nih. Cuma dia nggak open game kayaknya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Sini jalannya kecil, terus garis lu bro. Harus keep safety right and be careful. Yo, let's go. Baru-baru juga sih mobilnya, tapi bisa, ayo. Batak emang lebih berisi sih, suaranya enak. Ayo. Satria Hiu atau apa ya? Asik sih suaranya, wangi juga. Balsamnya wangi. Oh, garis lu. Careful, careful, cek 120. Wih, suaranya. Ayo. Oke deh.
Ayo Kang. Careful. Berangkat pagi 5:30 pulang sore, anjay. Full ini mah full main bro. Asli. Full time. Anjay, mewah. Warnanya metalik. Be careful. Lumayan sih untuk hari ini, udah dapat banyak konten. Kayaknya untuk beberapa hari ke depan kita nggak perlu bikin lagi gitu, tinggal kita edit-edit aja dulu. Kalau nanti udah mulai habis baru kita bikin lagi bro. Becek. Dari mana ya beceknya bro? Maksain mobil. Emang di sini mah gimana ya? Agak padat jalannya. Keep setir ada aja bro. Gak tahu sih ini dari rumah Sinchan, gak tahu berapa menit. Cewek barbar. Oke, ayo. Anjay. Awas, be careful.